King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, Banal a Espiritu. Amen. Amending one's life. Pagbabago at pagkukumpuni. E ko magtaka, mapamurait ya ing katiwala. E ustu ing gewa na, memirait ya king pagkatiwala na keya. He was not worthy to be a steward. Katiwala. Pero, ot pinuri ne? Ot pinuri ne ning Panginuan? Why did the master of this dishonest steward commended him? Bakit ne kaya pigparangalan? Bakit ne ana pinuri ne ning Panginuan ing mapamurait nang katiwala? Makananu meng purian ing mapamurait? Maybe it's not because of his dishonesty o maging nang pamamurait, nune itang gewa na. Then, anda ku pung apat ne, apat a puntu a sigurung kailangan tamung akit nung atin tang pamagkulang. How do we go to the process of reconciliation towards forgiveness and freedom? Muna, ing mumuna nang gewa ning katiwala, admission. Tinggap na. Kadua, remorse. Pigkalungkutan na. Katlo, amendment. Ginawa yang paralan. He did something about it. Yang katataulian, freedom. I am free. Meging malaya keng pamagkulang na. Len yu pu, atin kung abasa kanita, Amerikano ya pung sociologist. Tinuknang ya keti Pilipinas. Ngana ketang admission, I admit. In the Philippines, there are many crimes, but there are no criminals. Keti kanu Pilipinas, dakal a krimen. Pero alang mamamin king karelang pamagkulang. Neng kai migkamali ya, ikit da na keng CCTV, makalto, menako ya, o gewa ne ing e ustu ngeni. Sabian na mu, "Talk to my lawyer." O kaya pu, e na aminan, inutus da ku mu, kalupa ke mu. E da man pu aminan, aku ing ginawa karin. Honesty is the beginning of repentance and even forgiveness. Makananu ka mipatawaran nung ika mismu e mu man imamin ing kekang pamagkulang? Ini pung katiwala tamu keni, e ya bubulad, e na sinabing aku mikigawa, pero balu mu inamin na. Ala yang singkanan. E na sinabing, ya manggagawa na. O kasalanan na, nya gewa ku ini, ikit da ku mu. Aliwa mu ya kung dili, tingwa be aliwang tau. Keng anak kung pamamurait, ali. He admitted quietly. Inamin na keng sarili na. Anya pin kadua, ginawa yang paralan. Nanu kaya ing gawan ku? Ay, sorry, itang remorse, itang kalungkutan keng pamagkulang na. Nya pu itang mangadi tamu, mikasala ku, mikasala ku, mikasala kung bina. Potang, I confess, amu, and I admit the pains of hell. Itang sakit ning pamikasala. Dimdam yu na pu itang mikasala ku, kaybat pigsisian mu, menasakit ka. O ita nga man nandang, "I am sorry." Pwede kasing aminan mu na kasalanan mu. Pero e na ka man pa-sorry. O ngeni, aku mekabalbal keng flower vase, o ngeni, nang problema? O, akung menako. O, nang problema yu kanita? Sige, demanda yu ku. Ating makanyan. Dakal na ku pete tau, ada ku. Pero sige, demanda yu ku, nung yu kung sambutan keng kasu. They are not sorry. Pwede tau. Mangyari pu keng kekatamung lipunan ini. Arap-arapan, sabian da, pepate ku la rin. But there is no remorse. They admit, but they do not feel sorry. Sabian da pin pu, when you really feel sorry, tang contrite heart, tang ausan nang contrition. Talaga pung panamdaman pamagsisi mung masakit a masakit keng pamagkulang mu. Neng kai pu kanu king extreme cases, kunyari mu pu, atyu ka Saudi, atyu ka Middle East. King Middle East, atyu ka king disyerto. Muslim ing bansa, alang pari, alang papakumpisal. Pero keng pilubluban mu, pegsisian mu, masakit, masakit, at mengadi ka. Ketang puntung ita, mipatawaran ta pu. Because of the situation. Pero nung mengumpisal ka, keng tutu, e na ka man sorry. Nung pilitan ka mu, you don't admit and you don't feel sorry. Katlu pu, ita pung ausan dang amendment. I will do something about it. In moral theology, atin lang ausan restorative justice. Itang potang atin kang pamagkulang, e ka papasorry, e ka mamamin, gawa kang paralan. Alimbawa, aku ing menako keng ballpen mu. Penako keng ballpen mu. Inamin mu, di ba? Kaya ba, sorry, I'm sorry. Penako keng ballpen mu. Pero dapat, e ka papasorry, sabian mu, susubli ke. Amendment. Gawa kang paralan. Susubli me itang kekang gewang e ustu. Sasamasan. Ausan da kanita, kapaglarinan. Pamangumpuni, pagbabago. Lawen ye pu ing ebanghelyu tamu. Ining makasalanan, akatiwala, a menabusu king kayang obra bilang katiwala, e ya meging karapat-dapat. Inamin na. Masakit kalub keng milyari. Pero katlu, ginawa yang paralan. Mengumpuni ya nang gewa na. Kasi kayang panginuan, papautang ya. Papautang yang trigu, papautang yang olivo. Yang administrator, ano yang papautang ya? Banta siguru, pautang yang abias, wheat, papautang yang taba o olive oil. Oneng, nanu ing kasalanan na nitang kayang katiwala? Pupuraitan na, dadagdagan na. Nya pala, mag-sideline ya. Mag-kickback ya. Daragdagan ing utang da rening rugung alang balung manutang. Nya pepayaus na la. Semasa na ing kwenta. Ika, magkanu ing utang mu keng kanakung panginuan? Pakibat mu, dinalan sakung trigu. Gawan mu nya 50. O ning kasulatan, 50 na ing kekang utang keng kanakung panginuan, keng kanakung boss. 50 na mu, e na dinalan. Bakit? Ing talagang utang na 50 mu e. Digdagan nya pang dinalan, e. Uling kanaku iti. Ika, magkanu ing utang mu keng kanakung boss, keng kanakung panginuan? Dinalan na drum, olive oil, itang laru. Gawan mu nang 80, 80 na ing utang mu keng boss ku. Bakit? Kasi talagang utang mu, 80 mu talaga e. Digdagan ke ing 20, sideline kita. Semasa na itang pamagkulang na. Sibli na itang kayang dishonesty, semasa na. Anya pin pu, uli na nita, miras ya ketang kapat, I am free. Maging kang malaya potang semasan mu, inulu mu itang kekang pamagkulang. Admission, remorse, amendment, and freedom. Maging kang malaya keng pamagkulang keng milabas, potang gewa mu rening mialiwang paralan, at depatan na nining mikasala. We know that mercy is love undeserved. O ba't pinuri ne pa ning mikibandi keng negosyo? E na ne man pinuri uli ning kayang pamikasala, pinuri ne ketang gewa na, miglarin ya, inamin na, ginawa yang pamalaran, samasan na ing pamagkulang, ampo pa itang naging yang malaya keng pamagkulang. Keng pung French, keng France, potang pasalamat ka, sasabian da reng French, "Merci, merci, merci, merci beaucoup. Thank you very much." What? E waring mercy gamitan tayu keng pisamban? Malunus ka, pakalulu, patawad. Makananu ya pu meging mercy, pakalulu, meging yang salamat. Thank you. Bali pu, menipatan ya kanu nyantang middle time, Middle Ages. Nyantang deng sundalus French, makilaban la pu, makigera. Bali pu, itang minunang panaun, ala lang fatigue keng karelang pamaggera. Ing susulud da pu, armor. Bali pu itang armor, karelang metal armor. Sulud da pu metal. Kasi potang makisaksakan la, makitabakan la, atin lang helmet a bakal, karelang protection bakal. E di pu masanting ita ne. Oneng-oneng masakit. Potang mituag ka, mibaligtad ka, o kaya misakab ka, ing susulud mu bakal, e na ka pwedeng talakad nung e da ka talakad pasibayu. Anya potang mituag ka, oneng makabakal, mituag ka, saglit da na kang paten. Kasi ba, makakera na ka e. Masaglit da na kang saksakan. Potang nung mituag ing French soldier, almost to die, ing sasabian na, "Mercy, mercy, mercy. Patawad, patawad, pakalulu, pakalulu. E mu ku papaten, e mu ku pang chance. Mercy, pakalulu. I'm sorry." Ano? Potang ing kalaban na kanu, e ne pete, e ne siksak, e ne pinutut a buntuk. Nune peburen ne, talakad dili na. O kaya inabet ne para talakad ne ing kalaban na, e ne pete. Ing kanung pamagsalamat, potang mumuna, "Mercy, mercy, sorry, sorry, pakalulu, pakalulu." Potang kanung telakad ne, e na ne balu sabi, "Salamat, salamat." Pasalamat ya, "Mercy, mercy, mercy, mercy." Itang kayang pamanyad patawad, angga potang mipatawaran ya, parehu ya ing sasabian na. Nya itamu man keng mas malalam a paralan, potang papatawad tamu at papasalamat tamu, e mu itang midenan tang pera, mi-promote tamu, meging tang matagumpe, ikua ta ing buri tamu, nune pasalamat tamu naman keng tutu, uling mipatawaran tamu. Ita ngan atin tang pamagkulang. To give another chance is mercy, and to thank for the chance given us is also mercy at the same time. Thank you for the chance and the opportunities you gave me to live and to survive this war. Misan pu ating metung a apu, kitnan ne pu ing kayang lola. "Lola, ba't ika kabilis mung mamatawad kareng aliwang tau? Aku potang atin lang kasalanan deng aliwang tau, deng kaklase ku, deng barkada ku, e milalako keng isip ku, mimua ku karela e. E ku no buring akakit, e ku no buring kayabe. Kasi mimua ku, atin lang kasalanan kanaku. Ba't ika agad mung patawaran? Ba't agian mung diden chance?" Pekibat na kanu ning lola, "Kasi keng panaun mi, ala keng ugse. Anggang mari, mangumpuni kami. Papagawa mi la. Halimbawa, i lola, potang mesira ing electric fan a ini, e ne ugse. Pagawa ne ing electric fan a ini. Nung ating mesira ing refrigerator, mesira ya, pagawa ne. Dala ne keng refrigerator shop. Nung ing washing machine, mesira ya, pagawa ne. Pero itang anak, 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 ikaw ing anak, disposable. Potang mesira ne, ugse mu ne, sali na kang aliwa. Sira ne, ugse mu ne, sali na kang aliwa. Anya ikami, ala keng agad tatabili kareng relasyun ta kareng tau. Uling e ta la buring mawala. Agyang ating mesira, ating mispak keng karelang gawan, kukumpunian tamu, kasamasan tamu, didenan ta lang kapatawaran, pagbabago, at pagkumpuni. Amending one's life is a chance given to all of us. Mercy. Salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.